matikina hita marsiajar sekolah sabata saha maita tu persejaran 10 tolu di triwulan 2 2010 sia. Namar judul Paulatur Roha Diari Parpuli. Sada persejaran di hari Sabat Botari di tanggal 22 Juni 2010 sia. Piga-piga ayat tak enak sian buku nabadia natar surat di Bibel namar dong tu persejaran saminggon ima tajaha di buku Malaki 4 ayat 5 rodi onom dohot Matius 10 sada ayat 14 dohot 15 Matius 17 ayat 10 nang somuning sada raja-raja 10 ayat 20 sia dohot sada raja-raja 10 lalu ayat 20 rodi ayat 45 Matius 3 ayat 2 nagabe ayat siapiro dihita di bagas seseminggu natar surat di buku Maleaki 5 Maleaki 4 ayat 5 rodi ayat 4 hatani Tuhan madok tu hita semua idama suro kumahamu tu panurirang Elia patu joloni haroroni arini Jehovah nabulu jalan nasok kali asa ibana paulakur rohani amana tu aka anakna jala rohani aka dakdana tu ama nasida asa unang ro'au makonahon hamaguan tu tanah dihita saluhuna na dihalongan di bagasan Yesus Kristus martiki dosudi akka parmuluano sipata doro tiki nadinggan alai adundo tiki nasolinggan alai mana ahapena masa tu parmuluan par boga sota ikut do totop hita di bagasan debata namar sinondanya maniok komos hapor siaon nasib tongi alana ido ujungi pangaropan hita halak Kristen ahape namasa akaha susah manang hamatean di bagasan Tuhan boidoi sude tadalan dihita saluhutna na diholongan di bagasan Yesus Kristus di persejaran semingguan taberekna somodia Bibel pabotohot tuhita akka parmuluon parumah tanggauni akka jaji do pengalaman nama ngulu ditiki dohot akan namasa nama rasing-rasing sada persejaran tuhita ahape ahadomotta ahape akka siabiarata akka hasusan manang akka abad-abad di parmoluan parbugasoni adung do debata nama boto sudi aha nata alami dohot aha na perlu di mulu taun omma sada janji di debata na toptong na boy tatiuk gomos asa hapor siautai totong tu Yesus omma na totong si pikironota di bagasan persejarata asa tumulak rohata tumulak dirita lahu paradium diari parpudi sonima persejarata sekolah sabat di Sabat Botari tanggal 22 Juni 2010 sia horasma dihita saluhna